Motor khaijak tongkha nai nai gari lama hintu dei. Thangmani se phaima se ma tokse. Hai, hor kaham jotono, hwnkhe horni simi tini vlog khaio. Nai nai gari yang thang khai tong. Bini mwkhang se nai nai gari. Twi. Buya se khai tongkha la ha baba. Ni photo kwkhwrwi no bo da phulwi rw. Lodong lodong rwchap di. Adung adung se nayam nayam. Ayo maye hindi. Oh, khapang. Tu, nung le, tamo se bura se khaka, bura se, bura se. Kongrai wngmani bagwi thok baji rignai thok. Bukungo loi thunani. Mo hinkhe tok mosdeng bai mai se packet chwng nukha tei kisa tongkha da. Aya si hayo. Oi, thik hake. Nagiri, nang sero. Kuai chaganai kuai. Bisina o twino kuai chago ang tabuk. Kuai masa balok haino tini se dogano thangwi phaio. Phatwi 10 takani. Ani kisa kisa sa olo ang kuai. Phatwi aswk kisa rok na ota. Khopsa jai paijak se phiya. Tao tei khopsa onai. Hei, walai kaisa nai tongo. Aya. Kongrai man marang sugo. Toro tamo tong bokhorok saman marang tongo. Nang ta se phai. Nang ta se walai kera. Kuai bo kam. Phago phago o kuai rok. Kwchangwi tongo. Hajal thang. Horijak. Mix phurjak o se yogwi tongkha. Thik tongkha sini. Motor khaijak tongkha nai nai gari lama hintu dei. Hari, nwng motor khaijak tongkha. Motor aswk khe phaijak kha. Thangmani se phaima se ma tokse. Tini phungo dati no bachakha kha bo. Sini himtwi tei se mukum tong se ma mani suka tini suka. Kalbar thalaina naio chwng tabuk chalai nanglai tini khe khwnai khe kalbari paijak haino koti chumui thangwi ta para ba. Kuai pomjak yang khe hari yang tongo palaijak. Kar thangmani le norok bai do. Ma, baji paikha. Baji paikha. Kiriya, kiriya. Pa, naithoka. Bini ma phone aram. So guys, hwnkhe chwng mai chalainani achuklaikha, hwnkhe puila chakhe rwphaio, hwnkhe ano camera rok tasakhe hili hili, hwnkhe mui tongo, papor tongo, laiphang kudok, tei laiphang chakhwi, hwnkhe mangso chaya hinwi tok bahan nalaikha chwng, hwnkhe tei khira tongo aswkno, o dal mungsa tongo. Hwnkhe mo khe koina norok mankha, khe ang kisa mwsalai tonglaio, khe kisa mute o ma rwkha tangwi hinmale copyright kwlainai se music rok belai bangkha khe atwi ya diba, hwnkhe tabuk kisa kaisa no hinwi chana naitongo eko, khe khwna hamjwk tonwi hinwi tongo semyako, khe so guys norok ta kaisa vlog nai manai khwnani enjoy, hwnkhe kisa bui mwsalaikha eko ani dol, ang bai mai chanai. Khe tabuk chwng nogo thangsinai, kuai rok chabaikha, mai rok chabaikha, hwnkhe tabuk chwrai bo mwtwrwi hai rok tongkha, aboni bagwi nogo thangsinai chwng tabuk, hwnkhe bupha hwnkhe to tabuk thanglak, hwnkhe hor wngnai, aboni bagwi khe chwng tabuk thanglaisinai ta, yang bini bai song bini pi song bachajak tongo. Khe kisa mwsama rok naitolaikha yang khe koina achugo. Norok bo kwna.